Turang ras senina, sendah bengket ka kita ku bas pekan dua GBKP, wari ntah pe berngi si peteluken. Mari dage kita ngadap man Dibata, lako ertoto kerna kerina serayan Tuhan i bas GBKP enda. Terlebih sehubungen ras ulih pemilihen moderamen GBKP, rikutken keputusen sidang Majelis Sinode GBKP tahun 2021. Bage pe pemilihen BP Majelis Klasis, irikutken keputusen sidang Majelis Klasis si nandangi ilakoken. Atan pe lit ka kemahen Tuhan, e me panditanta si bakal mutasi ntah pe perpindahan ingan pelayanen. Guna si e mari dage ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur ras pe ermengkah ate kami, Bapa, erkite-kiteken enggo ka itemani Kam kegeluhen kami i bas kerina dahin kami bas wari enda. Enggo itemani Kam kerina enggo erdalan alu mehuli. Janah i bas paksa enda pe, Bapa, ate kami tole megiken kataNdu i bas kami mengketi kebaktin pekan dua wari ntah pe berngi si peteluken enda. Pengarapen kami, Bapa, maka hadir Kam i bas kebaktin kami enda. Temani Kam kami kerina, anak-anakNdu si ngikuti kebaktin enda. Terlebih man kemahenNdu pendeta kami, si nehken kataNdu man kami perpulungenNdu. Kam tetap si mereken gegeh, kepentaren, KesahNdu si Badia pe si ngajari ia, Bapa. Gelah alu bage kerna kataNdu pe si pesan man kami perpulungenNdu. Banci enda ierti dingen iangka kami, terlebih banci pe ipakeken kami jadi ciken ras tenang geluh kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Temani Kam dage kebaktin kami enda, Bapa, i bas penemenana seh kari pendungina pe. Bujur Bapa, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 213, bagin si pemena. Sipuji, sipujilah lebe, sipuji gelarNa, sipuji me dage Dibata Bapanta si Mada Kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. I bas gelar Dibata Bapa si jadi inganndu guna nehken pertoton kerna serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kam ertoto selaku serayanNa, bage pe ngawan perpulungenNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras Kam kerina gelah. Amin. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam. Jesaya 46 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-Endenta 68 ayat 1. Berita kerna pendilo Tuhan nandangi serayanNa. Turang ras senina, seh kal ulina sura-sura Dibata, i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita kerina idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton kerna serayanNa, maka iayukenna pendilo Tuhan, dingen idalankenna alu tutus. Nginget perbahanen Dibata si mehuli e, sipujilah Ia erkiteken kiniulinNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden 297 ayat 1. Isehken kami. Pertoton kerna kinata kegeluhen serayan Tuhan i lebe-lebe Dibata. Marilah ertoto ku adepen Tuhan kerna serayanNa, si enggo ipilihNa e, gelah min nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan, ibereken kesempaten man banta sekalak-sekalak, ertoto i bas pusuhta, kerna kerina pertua diaken emeritus rikut pandita GBKP. Mari sibenaken. Amin. Mari dage sipepaguhi pertotonta, alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP 297 ayat 2. Dibata megiken dingen ngaloken pertoton kerna serayanNa. Turang ras senina, marilah kita tetap ertoto kerna serayan Tuhan e. Mari ras kita ertoto. O Bapa, si mada gereja, si mada perpulungenndu. I bas paksa enda reh ka kami ertoto ngataken bujur man bandu, Bapa. I ja sidang Majelis Sinode GBKP i bas tanggal 15 seh 18 April ndai. Amin gia enda ilakoken secara virtual. Kerina enggo banci erdalan alu mehuli, dingen enggo terpilih serayanndu guna ndahiken dahin sebagai moderamen GBKP periode 2020-2025. Tuhan kap si masu-masu kerina serayanndu, Bapa. Gelah sebagai pelaksana si ndalanken amanah keputusen sidang-sidang gereja, subuk sidang Majelis Sinode, sidang kerja Majelis Sinode si ilakoken tiap tahun e, moderamen GBKP banci ndahikenca alu mehuli. Bereken wari-wari kegeluhen man bana kerina. Bereken kesehaten. Tambahken pemeteh, kepentaren, pengertinna. Gelah banci arah moderamen GBKP periode si enda tambah ulina, tambah meningkatna pelayanen tengah-tengah gerejandu. GBKP enda pe banci aturken alu payo, sentudu ras sura-sura Tuhan. Jabuna sekalak-sekalak pe Tuhan kap si masu-masusa. Bage pe moderamen GBKP periode 2015-2020, si lanai ikut bas moderamen periode si mbaru enda. Tuhan tetap si masu-masu ia kerina. Sebab dahin la i tengah-tengah gerejandu e mbelang, mbue. Tuhan makeken anak-anakndu enda guna tetap ngelai i tengah-tengah gerejandu, gelah alu bage Berita Si Meriah e pe banci tetap ipembarken kami tengah-tengah doni enda. Bapa, ertoto kami bandu pe, maka bagi aturken i bas tata gereja GBKP, i bas waktuna periodisasi, ilakoken me telu kali sidang majelis klasis. I ja sidang majelis klasis bulan Juni enda, e me sidang majelis klasis khusus, fokus guna pemilihen badan pekerja majelis klasis periode 2020-2025. Tuhan si masu-masusa badan pekerja majelis klasis periode 2015-2020. Rikut panitia, gelah banci sikapken kerina keperlun guna pelaksanaan sidang majelis klasis khusus e. Tuhan masu-masusa pe, maka banci terpilih serayanndu guna ngelai sebagai badan pekerja majelis klasis. Alu bage Tuhan, banci ka iaturken terulin pelayanen i bas kerina majelis klasis belang-belang GBKP. Pasu-pasundu pe anak-anakndu si jadi peserta sidang majelis klasis khusus bulan Juni enda. Gelah banci kerina ndahiken dahin si iampeken Kam, milih badan pekerja majelis klasis e alu dem tanggung jawab, mbiar ras malang man Tuhan, janah anak-anak Tuhan si ersura-sura sebagai badan pekerja majelis klasis e, labo doni perayakenna, Labo jabaten, keduduken bas struktur si jadi perayakenna, tapi gua ia banci makeken talenta kengasupen, kesempaten si ibereken Tuhan man bana ngelai i bas struktur badan pekerja Majelis Klasis. O Tuhan si Mada Kuasa, bagi semalna iaturken tengah-tengah gerejandu pe, dung sidang Majelis Klasis bulan Juni, rikut pemilihen BPMK, ilakoken pe mutasi ntah perpindahen pendeta. Enda pe Tuhan jujurisa, Tuhan masu-masusa, moderamen GBKP si ngaturken mutasi enda, rikut badan pekerja Majelis Klasis runggun si tujuh, ras pandita si mutasi tah pe pindah, bahan Bapa gelah banci sada perayaken kami e me ngelai Kam i tengah-tengah perpulungenndu. Alu bage Bapa, mutasi tah perpindahen pandita tahun enda, kerina banci erdalan alu mehuli, meriah ukur kerina kemahenndu, bage pe perpulungenndu si ngalo-ngalo kerehen pandita si mbaru. Pandita si pindah tugas pe banci ka ngelai bas ingan si mbaru. Alu bage, reh paguhna kiniteken kami kerina, reh ngasupna kami ndalanken tanggung jawab selaku anak-anakndu. Kuhi pertoton kami sabap Jesus Kristus Tuhan si mada perpulungen, reh kami ertoto bandu Bapa. Amin. Maka kerina serayan Tuhan tetap ndalanken penilu Tuhan i bas ingan pelayanna sekalak-sekalak, guna kemulian Tuhan, kemajun gereja bage pe perpulungen Tuhan. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta. Kitab Ende-enden 273 ayat 1. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Ia. Ia me kam benang batndu, ku ja pe perlawesndu, mehaga gelarNa. Pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari ras kita ertoto. Mulihi kami reh, ertoto ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja i bas kebaktin pekan doa wari berngi peteluken enda, ibereken Kam denga kesempaten man kami guna banci ngorati kataNdu. I bas idekehken anak-anakNdu kataNdu e, italangi kami pinggel kami, italangi kami pusuh perukuren kami, gelah banci bengket kataNdu ku je, ringan i bas, turah erbuah, e me i bas kami ndalankenca bas geluh kami. Guna si e Bapa, pakeken kemahenNdu i bas kerina keberadaan keterbatasenna, perlengkapi alu kuasa ras kepentarenNdu, gelah jadi alatNdu nehken kataNdu, nuriken sura-suraNdu man kami kerina i bas paksa enda. Reh kami arah Jesus Kristus, pematang geluh kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbahta, Pustaka Si Badia Padan Si Ndekah, e me Josua bindu 1, ayat 1 seh ayat 9. Josua pasal 1 ayat 1 seh 9, nina kata Dibata bagenda tersurat. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua anak Nun pembantu Musa. Nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate, ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari kepanilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bana. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu kerina taneh si idalanindu pagi. Baleng daerahndu e mulai i gurun pasir nari arah selatan, terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda, guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka kitap undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget, maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku ja pe kam lawes. Seh i jenda, mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta bas paksa enda, banci kita ngelakoken kebaktin pekan doa berngi peteluken alu tema, "Ersikaplah Kam." Perpulungen si kelengi Tuhan, kata ersikap bas bahasa Indonesia e me bersiaplah. I ja bas Kamus Besar Bahasa Indonesia ertina bersedia, siap sedia, berjaga-jaga dalam arti untuk menghadapi segala sesuatu, menghadapi segala kemungkinan yang ada, mengatur segala sesuatu, em erti bersiaplah. E maka tupung Tuhan ngataken man Josua, "Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bana." Ayat 2. Berarti Josua bage pe kerina bangsa Israel si enggo ipercayaken Dibata, ipimpin Josua si nggantiken Musa. La banci lang siap sedia, berjaga-jaga, baik i bas melanjutken perdalanen e, bage pe i bas memasuki tanah Kanaan si menjadi tujuan perdalanenna, tanah si janjiken Dibata e. Gelah alu bage, kalak enda enggo standby, siap sedia untuk menghadapi segala kemungkinan si lit i bas waktuna pepagi kalak enda memasuki tanah Kanaan e. Man Josua selaku pemimpin bangsa Israel, ipedahken Dibata gelah ersikap. Ertina, Josua sebagai pemimpin e harus tuhu-tuhu mempersiapken dirina. Gelah kai? I bas ia memimpin bangsa Israel ngelakoken perdalanen memasuki tanah Kanaan e. Tuhu-tuhu ngasup ia ndahiken dahin e. Sebab bangsa Israel si man pimpinenna Enda sada bangsa si luar biasa, bangsa yang tegar tengkuk, bangsa si mekeng. Adi kuan-kuan kalak Karo nina, keng kalak enda tekam, enggo mekeng langa pe mate. Ntah adi kuan-kuan kalak Karo, kengen asa ukat. Pangen ia penggel adi bengkukken. Pangen ia penggel asa bengkuk, bas bengkukken e. Bagem gambarenna. Maka, sebagai bangsa yang tegar tengkuk mekeng e, bangsa Israel termasuk kalak si perate-ate. La sabaren. E maka pet kal jungut-jungut. Menam kai pe kapna pandangen. Tentuna sebagai pemimpin, Josua perlu kal sikap. Gelahna ula kari menghadapi hal-hal si bage rupana, kendor semangatna, putus asa ia, surut ia. Adi bage, gagal ia i bas mimpin bangsa enda memasuki tanah Kanaan e. E maka man kalak Israel isuruh ersikap. Ersikap labo saja untuk berangkat melanjutkan perjalanan, tapi pe ersikap berjaga-jaga, siap sedia menghadapi segala kemungkinan yang ada. Sebab kai? Tanah Kanaan si bakal imasuki kalak enda, lit kalak si enggo ringan i je. Ada orang yang mendiami tanah itu. Tentuna orang yang telah mendiami tanah itu labo ka nggit merekenca bage-bage saja. Labo ka nggit nadingkenca bage-bage saja. Mereka akan mengadakan perlawanan. E maka adi enggo ersikap kalak enda. Ketika ada tantangan, ada perlawanan, ada hambatan, mahanca la banci sesegera mungkin idatken kalak Israel tanah e. La ka bagi inin kami ndai, reh ka jungut-jungutna, reh ka rauhna, reh ka rampusna, salahkenna ka Josua bagi penalahkenna Musa, Dibata pe iprotesna, ula ka min enda si terjadi. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas pekan doa berngi peteluken enda, stressingta enda lebih fokus ku serayan Tuhan, kemahen Tuhan tengah-tengah gereja GBKP. Pendeta Pertua Diaken Emeritus. Janah bas ngelitken serayan Tuhan e, adi pendeta secara umum enda datang dari panggilan, dari diri sendiri, baik bas dirina nari, ntah orang tua atau kalak si deban. Bas runggunta Simpang Seleng enda, lit anakta si sangana sekolah teologia, lit ka anakta si atena sekolah teologia, akan menjalani seleksi untuk itu. E maka, bage tamat sarjana teologia, ikuti me testing si lakuken moderamen GBKP arah panitia si angkat. E maka dikune lulus, ndalani masa calon vikaris. E maka vikaris, jenari tangkuhken jadi pandita. Enem proses si dalani. Adi pertua diaken, enda lit ka tahapen-tahapenna. Bagi 2019 si lewat si lakoken sosialisasi lebe. E maka ilakoken pemilihen calon i sektor. E makana icakapken bas sidang runggun ngenen calon-calon e, apakah enggo memenuhi syarat rikutken tata gerejanta atau tidak. E maka penetapen calon momoken dua kali. Je maka ndalani kursus, e maka itangkuhken. E man si mbaru, e maka pengukuhen man periode pedua ras seterusna. Ertina, Arah tahapen-tahapen enda bagem serayan Tuhan e ipersiapken ntah ersikap i bas ndahiken dahin e. Sabap bagi Josua ndai ikataken Tuhan bas natsta, maka Josua pemimpin bangsa Israel. Adi bas konteks ogenta ndai, pemimpin si mbabai bangsa Israel erdalan memasuki tanah Kanaan, si sampur dadih ras tengguli. Bas konteks genduari enda, kita serayan e me pemimpin, si mimpin, si ngajari, si ngepkep, si mpermakani perpulungen, si mbabai perpulungen e erdalan ndalani wari-wari kegeluhen i bas kiniteken si paguh man Tuhan nuju Kinirajan Surga. Megati deh kam bas analogi tanah Kanaan si sampur dadih ras tengguli yang berlimpah susu dan madu itu, yang merupakan simbol kecukupan hidup. La lit kai pe si kurang i je, si menyimbolken kemakmuren, kesejahteraan, sukacita, damai. Si nggambarken pemeliharaan, penyertaan, kebersamaan dengan Tuhan, em tanah Kanaan. Si menjadi tujuan akhir perdalanen kalak Israel. Megati kel e iidentikken dengan kerajaan sorga, si menjadi tujuan akhir perdalanen kegeluhen kalak Kristen, anak-anak Dibata e, kita paksa enda. I ja bas kerajaan surga e pe, si gambarken sebagai ingan si dem keriahen, damai sejahtera. La lit je ceda ate, la lit tangis, tidak ada kertakan gigi, la lit kebiaren ras si debanna kerinana. Tanggung jawab serayan kemahen Tuhan sebagai pemimpin e, guna terus ngepkep mpermakani perpulungen. Gelah banci lit gia la bagi ukur, lit gia tantangen, misalna genduari tekam, enggo lebih sada tahun enda pandemi COVID-19. Tentuna la hanya enda pergumulen man perpulungenta, tapi pe pergumulen kal man banta serayan enda. Tapi bagi nina Tuhan ndai man Josua, "Tetaplah ukurndu. Ola mbiar, ola aru atendu, teklah." Sabap kai nina Tuhan, "Aku tetap ras kam, la kam Kutadingken. Ise pe la ngasup naluken kam. Kidekah kam nggeluh denga." Sabap kai nina Tuhan i bas ayat 5, "Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken." Adi invokasionta, Jesaya 46 ayat 4, "E kam padan Dibata, Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam. Seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Ini gambaren pemeliharaan. Ini gambaren pertolongan penyertaan Tuhan i tengah-tengah geluh serayanna, i tengah-tengah geluh kemahenna. Sada besi lit ka si ituntut Tuhan i bas kemahenna, i bas serayanna e nari, kai nina? "Tetaplah ukurndu, ola mbiar, ola aru atendu, janah teklah." Sabap bagi Josua sebagai pemimpin bangsa Israel, bagem kita enda pe kerina serayanna bagi ningen kami ndai. E pemimpin tengah-tengah perpulungen. Si mbabai perpulungen e tetap erdalan i bas dalan si enggo itetapken Dibata. Adi pemimpin pe kapndu la tek, adi pemimpin e pe ragu-ragu, adi pemimpin e pe mbiar, uga kapndu e? Contohlah deh kam, bapa nande. Kita sebagai orang tua i rumah man anak-anakta. Sirekapndu, baur, baur, nekandu lengguri orang tua. Tatatar, tatatar, na perkase kandu mage salah bage. Apa itu maknina? Ia nggak jelas lagi, nak kudah ngeri itu. Nintu kita pe nggir, gir bage tekam. Bi jemak anak tetan te mbergeh naring bagi ese. Kuakap anak te pe birawanen nge. Ia pe birawanen nge. Lang uga pe pergerubuhna darata. Kemana ini, Mak? Kemana ini, Pak? Tenang, anakku, nggak apa-apa. Jangan takut ninta. Bicara mbiar pe ndia deh kam, urak nge biar ne. Ada bapak, ada mamak di situ nina. Em si ikataken Tuhan ndai man Josua man banta pe serayan. Bage kira-kira. E maka seterusna, ayat 7b. Ikutkenlah kerina undang-undang si ibereken Tuhan arah suruh-suruhenna Musa, e man Josua. Sada bagin pe ola ilupaken. Engkai maka penting? Josua sebagai pemimpin, la banci lang ia lebe ikuten. Ia arus mereken usihen. Jenari maka banci turikenna ka man bangsa Israel si nterem. Aku enggo kulakoken, aku enggo kudalanken, mari, bage kira-kira. Tentuna teka bagi kang kita serayan enda. Lit undang-undang kegeluhenta, em kata Dibata. Lit aturen tengah-tengah gerejata, em tata gereja. Tentuna sebagai serayan Tuhan, em patronta. I bas kegeluhenta, bage pe i bas ndahiken dahin e. Alu bage banci kita ngerana man perpulungenta, banci tetap siajari si babai perpulungenta, ras e tersuan man bana, erkiteken idahna kita pe ngelakokenca, kita pe ndalankenca. Seterusna kai nina i bas ayat 8. Kitab Undang-undang arus tetap iogeken i bas kebaktinndu. Pelajari suari ras berngi arus iperdiateken, maka kerina si tersurat e ipatuhi. Kitab Undang-undang arus tetap iogeken i bas kebaktin. Ertina, kebaktin si ilakoken Josua i tengah-tengah jabuna, ras ndeharana ras anak-anakna, bage pe kebaktin si ilakoken raduken kerina bangsa Israel si nterem. Bagem pe kita enda. Dahinta tanggung jawabta sebagai serayan kemahen e, e mengogeken kata Dibata e i tengah-tengah kebaktin si ilakoken kita i tengah-tengah jabunta. Bage pe kebaktin si ilakoken kita raduken perpulungen. Uga akapndu ninta ngogeken kata Dibata man perpulungenta adi kita pe la reh PJJ. Banci nge akapndu ia, cubaken min. Adi kita akapndu pandita tah pertodiaken emeritus pe labo reh PJJ. PA pe kita labo reh. Kai kal nge si banci siogeken. Bagelah ningen misalna. Kebaktin Minggu kita runggun tenda. Kebaktin jam 6, lit peliturgi, lit pengkhotbah. Enggo aturken roster. Bage. Bas tegun te, maka kita reh. Adi bage tekam kai perlu terogeken kita. Lit PA misalna, baik enda tatap muka ntah secara Zoom, ras si debanna kerina. Me bas kita reh e nge banci siogeken. Dalam pengertin, bas kita nuriken kata Dibata, nuriken penggejapen, mereken kesimpulen, me ceng kita ngogeken kata Dibata. Adi kita pe akapndu labo reh, kai me siogeken, bagem kira-kira. Maka dingen kami ndai. Josua la banci lang arus mereken contoh usihen lebe. Maka banci perpulungen Israel si nterem ngikutisa. Bagi rusur si kataken kita dekam, bagi peridi kuda nge enda. Si mperidi se lebe bengket ku lau, e maka bas nari rintak kuda e. Gelah banci tersehi sura-sura, kuda e ridi sikap, kita pe la kena kai pe, langa di darat nari kari sejam-jam tekam padit nang kita. Kuda la ridi kita enggo suin, dage me kira-kira. Pelajari suari si berngi, arus iperdiateken maka kerina si tersurat ipatuhi, ertina nina, kepeken kita serayan Tuhan enda mau belajar. Nggit kita erlajar. Gelah kai? Bas kita erlajar kerna Kata Dibata, i bas kita nggeluh erpalasken Kata Dibata, senantiasa ada sesuatu yang baru si man turinkenta man perpulungen. Jadi tek kal kami dekam, adi erlajarlah kita ipelajari suari berngi nine, sentabi kal kami tekam. Kap kami labo lit kita serayan enda ngatakenca, "Ia, kami la ersikap. Bas kami enggo keri." Melo kakak la lit bage. Nah, asal erlajarlah kita pasti ada sesuatu yang baru sidatken kita i jenari. Bagem perpulungen si kelengi Tuhan, bagi temanta bas paksa enda, ersikaplah kam. Kepeken ersikap e labo hanya dari start. Wari-wari la banci lang ersikap kita kerina. Bas ndahiken dahin si iampaiken Tuhan, baik sebagai serayanNa, bage pe kam perpulungen i bas numpak-numpak, ndukung, notoken serayan e. Gelahna banci serayan e kerina megegeh, pentar ngasup ndahiken dahin e. E maka radu ras kinitekenta ibangun menuju kedewasan Kristus si serta, gelah radu ras kita ngasup ndalanken tanggung jawab si iapaiken Tuhan man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur man bandu, Bapa. I bas paksa enda pe enggo ka dengkehken kami katandu. Kamlah si masu-masusa, Kam si nampati, Kam si pegegehi kami, gelah banci pe idalanken kami katandu e. Ersikap kami tetap, guna ndahiken dalanken tanggung jawab si iampaikenndu sebagai serayanndu, sebagai perpulungenndu. Maka alu bage Tuhan, kai si tetapkenndu guna lakoken kami, jadi sada keriaken man kami kerina guna ndalankenca. Ertoto kami bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan si nggeluh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nake ku Surga, perkeluhna kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Janah reh me Ia pagi, ngaraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta si mehulina man Dibata, erpalasken Kata Dibata, Masmur 125 ayat 1 seh 2 nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion. Nteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem. Bage pe pengkeleweti Tuhan bangsana, genduari nari seh rasa lalap." Tupung si pepulung persembahenta rende kita Kitab Ende-endenta 302. Kupersembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Mari ras kita ertoto. Sebagai pengataken bujur kami man bandu Bapa, sada bagin bekas pemerendu si enggo ialoken kami, iulihken kami man bandu arah gerejandu. Pasu-pasundu, gelah metunggung persembahen enda jadi alat man gerejandu, guna ndahiken dahin-dahin pelayanen. Pasu-pasu pe kami kerina, segelah pemere-pemerendu si berekenndu man kami, alu payo ras mehuli banci tetap ipakeken kami. Mesikel kami tetap berekenndu man kami wari kegeluhen. Sehat mejuah-juah kami kerina, gelah i bas wari berngi pepagi, banci ka kami ngelakoken kebaktin pekan doa wari berngi peempatken. Subuk e ilakoken kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, ntah ilakoken kami secara join Zoom meeting, ntah pe secara tatap muka. Tuhan masu-masusa, gelah uga ge metodena pelaksanaan kebaktin pekan doa e. Meriah ukur kami anak-anakndu buat bagin i je. Pasu-pasu pe Bapa, kerina si irencanaken kami, maka banci rencana-rencana kami sentudu ras rencanandu. Pengasup kami tetap mengandalken Tuhan. Bas kerina si isuraken kami, sabap lit ietehndu itandaindu kami. Kai si patut, kai si metunggung, kai si maba kiniulin bas geluh kami. Pedoken bas kami nari si mahanca kami sirang ras Tuhan, sirang ras anak jabu, sirang ras teman kami manusia, bage pe teman kami perpulungen. O Bapa si Mada Kuasa, Kam kap si mada kerina si nasa lit. Jujuri tetap kegeluhen kami, simparlah pemerendu man kami. Janah bahan reh ngasupna kami ngejapken kuasa keleng atendu. Segelah reh malemna ate kami ngikutken Kam. Reh tutusna ate kami erkiniteken man Tuhan. Reh gegehna kami dahiken dahin si iampekenndu man kami, subuk selaku perpulungenndu, bage pe selaku serayanndu. Pasu-pasu kal kami kerina Bapa, gelah banci arah pasu-pasu si berekenndu e tetap ipehaga permuliaken kami Kam i bas kerina dampar geluh kami. Enam pertoton, enam pengarapen kami, reh kami bandu i bas gelar Tuhan Jesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari sisehken perpadanen man Dibata si nen kari tegunta, lit kari enda kam serayan, e maka lit enda perpulungen. O kam kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetaplah kam ertoto kerna serayan Tuhan e. Bujur Tuhan, sebab enggo ilitkenndu serayan Tuhan si ngelai i bas GBKP enda, i bas Moderamen, Klasis bage pe Runggun, dingen tetap itotoken kami pe. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 288, ayat 3. Cikapndu tetap tanNdu, keleng ateNdu tuhu. Alu kuasa kuasaNdu, pengasupNdu aku, e maka la kulupa pebelinken gelarNdu. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu selaku serayan Tuhan, bage pe ngawan ni perpulungenNa i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonndu, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.